Hvað segir þú? Hverju viltu þakka þennan sigur? Þakka? Bara... Ég veit það ekki. Bara vörninni helst. Ekki á sóknir burðug. En þú vilt hafðist þetta. En gaman að vinna svona? Þetta var sætti sigur og svona... Leikirni geta oft að spila svona í úrslutakeppninni. Já. Nú voru þið 2-1 yfir í einvíinu. Sem því það, ykkur vantar bara einn leik upp og komast alla leið. Já. Ekki markmiði? Jú, við ætlum að klára það í sameilinni, einhver spurning, við ætlum bara að stela inn leik hérna. Og það var ekki séns í fyrsta leiknum, við vorum eins og aumingjar í vörn og sókn, nú vorum við bara eins og aumingjar í vörn, þegar í sókn. Það var fínt að fá góðan leiklosis í sameilinni. Svona, fyrsti leikurinn sem segir, mjög lélegur ykkur hálfu. Já. Hvað small eftir það erum við? Bara við fórum aftur í vörnum okkar, sem við erum búin að vinna núna unnum ykkur nýju leikir röð. Við varum að prófa eitthvað nýja feeling, en það var bara alls ekki að ganga eins og við sást. Þetta þú veist, það var allir í feeling í vörninni. Nú, það þeir áttu fást verið þessu, nefnum Maggi kannski aðeins í lokin. En sem betur fyrir fjallið það svona. Jú, vissi, Stefán Darri, ertu að grínast? Þetta versta, þetta bara versta ákvörðun sem hann getur tekið. Að skjóta hana. Eitthvað svona sérstætt sem að... Svona, þið þurfum alveg að bæta fyrir næsta leik, svona, ef við tekum hennar leik svona og lítur hann svona í heilsinni. Já, bara mæta miklu græðir á þetta í sókna. Bara mæta bolta og, þú veist, fara meira power. Og hann bara svona bakkvönda þeim og... Og bara svona, nú var þetta þessu leir. Fínt að fá siffa inn fyrir mig. Ég spila svona illa í langa tíma, en siffa er helvítið flóttur. Það munur að hafa svona mann á bekknum. En hvað segir... Já, eins og ég segja það, þið eru í leikistöðu með að komast áfram. Já. Farið að sofa, farið allavega, er eitthvað óskar mótir í? Já, afturelding væri rosa þægilegt. Nei, mér langar bara að fara hinn leikurinn að fara í 5 leiki, kíkja á síðasta leikinn og... Maður sé að neður þurfum, var ekki bara betra að fá ÍR, þá voru heima öll og svona. Þá eigum við heimaleikja réttinn. Takk fyrir þetta, Sigurður. Takk sem við leiðis.